Sırada ülke ekonomisi adına hizmetler sunan bir işletmemiz var. Firma yetkilisiyle yaptığımız sektör üzerine sohbeti sizlerle paylaşıyoruz. Özellikle kadın tüketicilere yönelik olan sektörlerden bir tanesi de kozmetik sektörüdür. Sektör geniş yelpazede ürün çeşitliliği sunmaktadır. Bu alanda geniş üretim gerçekleştiren işletmeye konuk olduk ve mikrofonlarımızı Tarkan Güveloğlu'na uzattık. Tarkan Güveloğlu, 1974 doğumlu, Adana doğumlu. Biz Lokman Hekim'in memleketi, Adana'da doğmuş, büyümüş insanlardanız. Rahmetli babam Atabay Güveloğlu, Türkiye'de ilk bitki özü fabrikasını kuran insandır. 1982 yılında Adana'da bitki özleri üretim yerini kurduğunda kimse bilmezdi yani aslında bitki özü nedir, ne işe yarar. Genelde köylerde imbik içerisinde en fazla kekik suyu, nane suyu yaparlardı, gül suyu çıkartırlardı. Onları modernize ettik. Daha modern yöntemlerle ekstrelerini çıkarmaya başladık. Başladık diyorum, ben o zamanlar çocuktum, ilkokula gidiyordum ama yine de okuldan çıkıp koşa koşa o fabrikaya giderdim. O bitkilerin doğadan toplanışından tutun da raflarda yerini alana kadar olan süre içerisinde hangi yöntemlerden geçtiğini görerek büyüdüm hep. Aynı zamanda Çağdaş Lokman Hekimi adı altında faaliyet gösteren eczane gibi aktarlarımız da vardı. O aktarlarda da hep yardım ederdim babama. ABT Doğal Ürünler ve Kozmetik benim tarafımdan kuruldu. Uzun zamandır bu sektörün içerisindeyiz. Adından da anlaşılacağı gibi doğal ürünler ve kozmetik üzerine ürünler üretiyoruz. Sürekli kendimizi yeniliyoruz. Her sene birkaç ürün çıkartıyoruz. Piyasadan gelen isteklere göre onların doğrultusunda genelde yönlendirme yapıyoruz ürünlerimizi. Ürün portföyü olarak ürün çeşitimiz çok. Doğal ürünler, bitkisel yağlar yani herkesin bildiği, kullandığı işte susam yağı, badem yağı, çörek otu yağı gibi yağlar da var. Uçucu yağlar, sabit yağlar da var. Aynı zamanda bir saç bakım yağı, selülit yağı gibi kozmetik ürünlerimiz de var. 2012 yılından beri de masaj yağı sektöründeyiz. Masaj yağı, masaj kremi ve diğer spa ürünlerinde üretmeye başladık. Kozmetik sektöründe yağ üretimi gerçekleştiren işletmeler müşteri memnuniyetini ön planda tutmaktadırlar. Bu açıdan ürünlerin ham maddesinin kalitesi müşteri odaklı işletmeler açısından büyük önem taşır. Şimdi bizim ilk dikkat ettiğimiz şey ürünlerin kalitesidir. Ürünlerin kalitesini kesinlikle bozmuyoruz. Yani piyasada rakiplerimiz var, çok daha ucuza ürünler de var. Fakat biz susam yağı diyorsak susamı sıkıyoruz, çıkan yağıdır. Çörek otu diyorsak yediğimiz çörek otunu sıkıyoruz, çıkan soğuk sızma yağıdır. Tabii bunun içerisine insanlar ayçiçek yağı karıştırıp çok daha ucuza mal edebiliyorlar ama biz öyle yapmıyoruz. Masaj yağlarını nasıl çıkardık derseniz, şimdi bizim bu işleri yaptığımızı bilenler bizden çeşitli yağları alıp karıştırarak masaj yağı yaptıklarını gördük. Ve bu talepler gitgide arttığını görünce neden böyle belli bir marka altında masaj yağlarıyla piyasaya girmiyoruz diye düşündük. Ve olmuyor. Aromaterapi masaj yağlarını ortaya çıkardık. Ve çok hızlı bir çıkış yaptık. Yani piyasada gerçekten böyle bir kaliteli masaj yağına ihtiyaç varmış. Çok kısa süre içerisinde İstanbul'daki birçok ünlü otel, spa merkezi, hatta Türkiye çapında, Ege'de, Akdeniz'de birçok ünlü otel ve spa merkezi şu an bizim yağlarımızı kullanıyorlar. Şimdi masaj yağının çok kaygan olması da iyi değil, az kaygan olması da iyi değil. Bunun bir oranı var. Önce o oranı bulduk. Onun haricinde vücuda zarar vermemesi gerekir. Çünkü masaj yağlarında alerjiye sebep olan maddeler çok rastlıyoruz. Genelde masaj yağı dediğimiz zaman bir petrol ürünü olan likit parafin içerisinde koyulmuş uzak doğudan gelen ucuz esanslar vardır. Yani likit parafinle o esansları karıştırıyorlar. Alın size aromaterapi masaj yağı diyorlar. Yani bu aslında bu kadar basit değil. O yağ ile masaj yapıldığı zaman vücutta böyle yağlı yapışkan bir his bırakır.
Yani masajdan sonra kişi duş bile alsa o üzerindeki o yağlı hissi gün boyu üzerinde taşır. Hatta öbür gün bile taşır. Ama bizim masaj yağlarımızda masaj yapıldığı zaman hepsi doğal yağlardan oluştuğu için vücut tarafından emilir. Yani itilmez, emilir. Dolayısıyla hem vücutta böyle bir nemlendirici etki gösterir hem de böyle yağlı yapışkan bir his bırakmaz. İçerisine koyulan doğal yağların yanı sıra kullanılan esanslar da, çünkü bunun çeşitleri vardır. Çikolatası var, çileklisi var, tarçınlısı var, jojobalısı var. Yani 20-25 çeşidi var bu masaj yağlarının. Onlar da kesinlikle alerji yapmaz. Hatta Avrupa Birliği üyesi bir laboratuvarda bu ürünlerimizi test ettirip alerji yapmadığına dair raporlar da aldık. Şimdi biz zaten farkındaysanız bir çekirdekten yetişmişliğimiz var. Öyle bir tecrübemiz var. Hem de ablamla beraber de çalışıyoruz. Ortak noktalarımız var. Ablam fitoterapi, yani bitkisel tedavi eğitimi almış bir doktordur kendisi de, Elif Hanım. Türkiye çapında da bayağı bir isim yapmış bir doktordur. Kitapları falan da vardır piyasada. Tabii bu ürünlerin üretim aşamasında kimyagerler de çalışıyor. Eczacılar da çalışıyor. Ürettiğimiz yağların hepsi Sağlık Bakanlığı'ndan izinli. GMP koşullarında üretim yapılan yerlerde üretilen ürünlerdir. Tarkan Güveloğlu sözlerinin sonunda gelecek hedeflerine değiniyor. Şimdi daha da çok dünyaya açılmayı istiyoruz. Hedefimiz bu. Yani başta Avrupa ülkeleri olmak üzere tüm dünyaya yaygınlaştırmak istiyoruz. Aslında bu, mesela hep masaj yağı bahsediyoruz ya, masaj yağlarının içerisinde ne var? Susam, badem, soya, fındık, üzüm çekirdeği ve kantaron yağı var. Bunların belli oranlarda birleşiminden oluşuyor. Yani bu yağların birleşiminin içerisine doğal esanslar koyuluyor çeşitli kokularda. Ama anası bu. Susam, badem, soya, fındık, üzüm çekirdeği ve kantaron yağı. Bunların karışımı. Formülü açıklıyorum yani. Ama onların tabii belli oranları var. Bazılarını fazla koyarsınız, bazılarını az koyarsınız. Belki biz bu formülü yapana kadar belki 1 ton boşaltmışızdır. Çünkü dediğim ya, çok kaygan olması da iyi değil, az kaygan olması da iyi değil. Bu bahsettiğim yağların hepsi aslında ülkemizde yetişen bitkilerden. Yani bu bitkiler bir Amerika'da yok, bir Afrika'da yok ya da bir Almanya'da yok. Yani bizim ülkemizin şifalı bitki, normal bitki, tohum, bu bakımdan çok zengin bir ülkedeyiz. Bunun kıymetini bilmek lazım. Yani bizden bunları tüm Avrupa, özellikle Fransa ve Almanya toptan çok ucuza alıyor, ürün yapıp bize pahalıya tekrar satıyor. Yani biz aslında ülkemize de bir katma değer sağlamış oluyoruz bu yöntemle.